Ай суна дукха дезарш. Вай тахана дуккха а цомгуш болчара шайн баланаш, лазарш далхадо. Цул тӀаьхьа массо а неӀаре боьлху уьш, цу балех, лазарх кӀелхьарбовлар дуьхьа. Делахь вай дицдоккху и дерриге а дарбанаш шен карахь дерг АллахӀ хилар. Цамгар АллахӀера ю шуна, цуьнан дарба АллахӀехь ма ду. АллахӀа цамгар ло, цуьнан дарба АллахӀехь ду. АллахӀ Дела ницкъ кхочуш ма ву адамера муьлхха цамгар дӀаяккха. Кхузахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь деана доӀа ду. Ас Ӏамийна ду иза, айса дуккха а лела а дина айса, цуьнгахь боккха пайда хилар билгалдаьлла суна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен бакъдолчу хьадисехь вай умматан хьеха доӀа ма ду иза. Делахь дукхах болчу нахана хӀара доӀа хууш дац, я хуучо лелош дац кхара. Ас дукха лелийна хӀара доӀа, кхунгахь боккха пайда гучубаьлла-кх суна. Сайна дукха безачаьрга даимна дуьйцуш, хьоьхуш ду ас хӀара доӀа. Делахь хӀетте а ца леладо-кх хӀара цхьаболчара хӀара доӀа. Къамел чеккхенехь хӀара доӀа хьахор ду вай. Сайн дукха везаш волчу цхьаьнцаний хӀара доӀа цунна хьехира ас. ЧӀогӀа коьртехь лазар долуш, лерехь гӀовгӀа йолуш, бала хьоьгуш вара иза. Ас цуьнга аьллера: «Иштта хьадисехь деана и доӀа ма ду, и доӀа хӀунда ца доьшу ахь, хӀунда ца леладо ахь?» – аьлла. Цул тӀаьхьа и доӀа лелийнера цо. Оцу шен коьрта тӀе ши куьг диллина. Цул тӀаьхьа и доӀа динчул тӀаьхьа, и доӀа дина шен коьрта тӀе ши куьг дӀа ма ца даьккхира цо, и лазар цуьнан коьртера дӀадолуш бен. ЦӀеллиг цӀа лазар ца хилла санна, оцу коьртера лазар дӀаделира цуьнан. Цу доӀанех дарба а даьлла. Цхьа а цецвала хӀума ма дац хӀара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгахь дарба хилар вайна хьеха ма ду. Иштта хӀара доӀа сайн цхьана доттагӀчунна а хьехира ас балха тӀехь. Даимна бала болу бора цо, чӀогӀа корта лозуш шен даимна бохуш. Цхьана дийнахь и доӀа деллера ас цуьнга, хӀара доӀа дехьа, хьадисехь деана дика доӀа ду аьлла. Цул тӀаьхьа тхо иза балхара дӀакъаьстина, шолгӀачу дийнахь балха веанчохь цо соьга элира: «Ахь суна селхана делларг хӀун доӀа дара, селхана делларг хӀун доӀа дара?» – аьлла. Со цецвелира, делахь хӀинца хӀун дина те суна аьлла. Цо элира, ша делкъана дӀавижна дагадеанчу хенахь шена, ша ойла йира, малхбузехь со хьалагӀетташ лоьраш тӀе гӀур ма ву сан, хӀокху балина шен лазарна хьажийта аьлла. Цул тӀаьхьа шена дагадеара, делахь эцу балха тӀехь суна накъосто делла долу доӀа дина хьажа везара-кх со цо, дарба долий аьлла. Цул тӀаьхьа и доӀа а дина, оцу хьадисехь ма хьеххара, дӀавижира со делкъана, малхбузехь лоьраш тӀе гӀур вара. И доӀа а деш со дӀавижинчу хенахь, малхбузехь со хьалагӀеттинчу хенахь, хӀинццалц сайн лозуш хилла болу корта, цӀеллиг цӀа лазар доцуш санна, гӀоле хилла карийра суна сайн корта. Малхбузехь со хьалагӀеттинчу хенахь и доӀа а дина дӀавижинчул тӀаьхьа. Цецвала хӀума дац иза, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнах дарба хилар вайна хьеха ма ду. Делахь дукхах болчара тахана ца леладо и доӀа. Тахана массо а лоьро аьлларг, лоьро хьоьхург лардо вай. Лоьро цхьа хӀума аьлча, цуьнца лардала гӀерташ, могушалла ларъян гӀерташ къахьоьгу вай. Делахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хьадисехь хьеха долу и доӀа хӀунда ца леладо техьа вай? Уггар вайна дарбанаш хьоьхуш волу лор Пайхамар хилла ма ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Дукхах болчара тесна дуьтуш ду-кх хӀара доӀа. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏусман ибн Ӏас хьадисехь деана, Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, бала балхийра ша. Ша дин де веачхьана дуьйна, бусалба дин тӀеэцчхьана дуьйна, ша хьийзош хилла лазар Пайхамаре далхийра ша. Пайхамара элира цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам: «Хьайн оцу лозуш йолчу метте куьг дилий ахьа ала, кхузза: „Бисмиллах, бисмиллах, бисмиллах“. Цул тӀаьхьа ахьа ала ворхӀазза: „أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر“». ХӀара доӀа иштта ахь Пайхамар ма хьехар дахь, оцу хьадисехь ма-дарра. Оцу Ӏусманас боху, ша и доӀа динчхьана Пайхамар шен хьеха долу, хӀинццалц ша бала хьоьгуш долу лазар дӀа а даьлла гӀоле хилира шен. Сахьихь Муслим чохь деана цӀена хьадис ма ду иза. АллахӀ пурбанца муьлха лазар дӀадала йиш ю шу и доӀа дича? Делахь кхузахь цхьа коьрта хӀума ду шуна, дика ойла елаш. Муьлха доӀа деш волу стаг оцу доӀах тешаш волуш, АллахӀ шен дарба даларе дог дохуш хила веза. Нагахь санна цунах тешаш волуш со и доӀа дахь, мега цуьнан цунна доӀанна дарба ца дала. Хьуна цунах дарба далар оцу доӀанах хьо тешаш хиларе хьаьжжина ду. Ахьа и доӀа дешча, цунах бахьана дина хьуна дарба деш верг АллахӀ Дела ву. Цундела хьуна цунах дарба хилар оцу доӀанах хьо тешаш хиларе хьаьжжина ду. Ахьа ма олийла, ас и доӀа ди, суна цунах дарба ца дели. Делахь, и хьан тешаре хьаьжжина хир ду хьуна. Хьо цунах тешаш ахьа и доӀа доккху, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Сахьихь Муслим чу хьаденачу хьадисехь аьлла хьуна, муьлхха хьан лазар хилча, оцу метте тӀе куьг дилий, ворхӀазза и доӀа де. Мел чӀогӀа и цамгар хиларх, хӀокху латта букъа тӀехь цхьа цамгар яц хьуна, цу доӀанга дӀаяккхалур йоцуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и билгалдина хьуна вайна.